vaatamata sellele, et erinevates vaktsiinides on toimeained natukene erinevad, on tegelikult vaktsiinide toime üsna sarnane. Kõigi vaktsiinide eesmärgiks on tekitada antikehad koronaviiruse ogavalgu vastu. Ogavalk on see valk, millega viirus seostub peremeesrakule, et peremeesrakku siseneda. Ja kui on inimene vaktsineeritud, siis kui ta puutub viirusega kokku, siis ogavalk blokeeritakse ja viirus rakku siseneda ei saa. Kuna viirused on rakkusisesed parasiidid ja iseseisvaks eluks ei ole võimelised ja kui nad peremeesrakku siseneda ei saa, siis nende eluga lõpeb. Samuti tekib immuunsus läbipõdemise järgselt, ainult et läbipõdemise järgselt võivad olla ka halvad tagajärjed. Seega on vaktsineerimine kõige ohutam viis antikehade tekitamiseks.